आकाशवाणी इम्फाल मोइरांथी बेबिना पाउ पाजरी अहानबदा मरुइबा पाउ लेबाकी मफमसिंग लोइनना मणिपुरदा जाति नुपी मचासिंग निमित ngasi पालन तौरी निमित असigi मरु ओइबा पांदमदी नुपी मचासिंगदा चप मानबा खुदोंचाबा पीबा हाइबसिनी मणिपुरदा पुन्ना मियोय लिसिंग कुनिपान समापन हुबुदरा कोविड-19 पॉजिटिव ओइबगी मनोंगदा मियोय लिसिंग कुनिपान चामरी सुबना मंगा नाबा फखरे केंद्रना हाइरि हौजिक फावबदा मियोय लाख 15 लिसिंग कुंठा तरेट कोविड-19 की वैक्सीन कापथोखरे अमसुंग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अमसुंग भारत सरकारना कोविड-19 थेंगनाबदा लौरिबा थौदांगबु वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशनना थागतबा फोंदोखरे लेबाक असिना मालेंगे लाइसेट ओइदिबा कोविड-19 के मायोक्ता पुन्ना अमत्ता ओइना लांथेंगरी लमदम सिगी मियामना सखंगनरबा मियोय क्यानसु लानफम असिदा माइ पाकनबगीदमक आकाशवाणी इम्फालगी ई पाउगी खुदांगदा मिपुंग खुदिंगमंगना अराइबा थौंग अहुम फेस मास्क उपा अमगा फुट तरुक लापनना लेनबा माइमिट अमदि खुदसा तोइना हामदोक्तुना तरु तनाना थमनबा अपील तौरी मणिपुरी फिल्म अमसुंग रेडियो ड्रामागी आर्टिस्ट गुरुमयुम प्रियोगोपाल शर्माना कोविड-19 दगी ngaktoknaba miyamda appeal tawraduna hai pumnamakpu गुरुमयुम प्रियोगोपाल शर्मा खुरुमजरी अखोइना इसाबु अमदि इमुंग मनुंगी मियोइसिंगबु कोविड-19 हरिबा लैना असिदगी ngaktoksanabagidamag लौखटफम थोकपसना कांगलोन खरसी ngakna चटपिनबा मियामदा अपील तौजरी अखोइना युमदगी हेक चथोकपगा फेस मास्क उपकाउगुमसी मी अमगागी मरक्ता फुट तरुकी सोशल डिस्टेंसिंग थमसी अदुगा खुदसा साबोन नत्रगा हैंड सैनिटाइजर सिजिन्नदुना सेंगना अमदि तोइना हामदोकपगी हैनबी थमसी तंगाई फदबंग नत्रबदी युमदगी सथोकुमसी लंबी लमजाउदा मफम चादना लोकतिन सेटकुमसी सेक्शनबा हाइबसितना लैना लाइचत असिदगी लापना लैननबगी अमत तंगाइरबा पांबैनि हाइबसे मियामना मतम चुप्पदा काउगुमसी अमुका हन्ना मियामु खुरुमजरी हौजिक मपुंगइबा पाउ लेबाक असिना ngasi जाति नुपी मचासिंग निमित पालन पांगथोकली निमित असigi मरु एबा पांदमदी नुपी मचासिंगदा चप मानबा खुदोंचाबा पीबा हाइबसिनी इंग्लिशिंग 2015 गी जनवरीदा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीना लुचिंगबा सरकार असिना बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम हौदोखी नुपी मचासिंगी मसिंग हंथरकलिबा असि करमना थेंगनगनी हाइबगी पांदमदा कैंपेन असि हौदोखिबनी चयोल अमा चुपना चथागदबा नेशनल गर्ल चाइल्ड पालनगा मरी लेनाना थौबाल जिलादसु तोंगान थौरंग कया पांगथोकली चयोल पालन असिगा मरी लेनाना कासबानीदा वाफम कया फोंदोकलदुना जिला असिगी डिप्यूटी कमिश्नर एन बंदनाना हाई जिला असिदा लेरिबा नुपी मचासिंगी याइफनबगीदमक तोंगान थौरंग कया पाइखतले महांगना हाई थौबाल जिलागी ओइना नुपी मचासिंगी सेक्स रेशियो असि फिबम खरा फत्तबदगी केंद्र सरकारगी पोक्ताक मतुंग इना जिला असिदा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कैंपेन इंग्लिशिंग 2019 दगी पाइखतपा होगी कैंपेन असिगी मखादा जिला असिदा अबुंगो अबेमा बोर्ड सेमदुना अंगनवाड़ी सेंटर खुदिंगमक्ता नुपा मचा अमसुंग नुपी मचा पोकपगी रेकॉर्ड थंबा ngamle मरक असिदा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन थौबालगी लमजिंग मखादा डिस्ट्रिक्ट टास्क फोर्स बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ सिंदुना जिला असिगी डीसी कॉम्प्लेक्सता कैंपेन असिगी मतांगदा मिफम अमा पांगथोखरे मणिपुर पुन्ना मियोय लिसिंग कुनिपान समापन हुबुदरा कोविड-19 पॉजिटिव ओइबगी मनुंगदा मियोय लिसिंग कुनिपान चामरी सुबना मंगा नाबा फखरे नाबा फबगी सांग चाद मरफुदरा निपान 10.03 नि हौजिक एक्टिव केसता मियोय 133 लेरी राज्य की कोविड-19 कमन कंट्रोल रूमना ngarang numidang waidam thadorappa cherol amagi matung ina hawkhiba pung 13 da miyoi 13 कोविड-19 पॉजिटिव ओइखि अदुगा मियोय 19 ना नाबा फदना डिस्चार्ज तौकी पॉजिटिव ओइखिबा मियोयसिंग अदु इम्फाल वेस्ट जिला दगी 3 चुराचांपुर दगी 3 इम्फाल ईस्ट अमसुंग तमेंगलोंग दगी 2 अदुगा चांदेल दगी अमनी हाइरिबा मतम असिदा लाइचत असिना मियोय अमता सिकिबगी पाउ लेते राज्य असिदा हौजिक फावबदा कोरोना भाइरस ना सिबा मिगी मसिंग 398 सुख्रे आकाशवाणी इम्फाल की चांदेल कांगपोपी कक्सिंग कामजोंग फेरजोल अमसुंग तमेंगलोंग जिला की पार्ट टाइम करेस्पोंडेंट पीटीसी खरा कंट्रेक्ट ओइना लौगदौरी कैंडिडेट सिंग अदु मसागी सही 24 दगी 95 फावगी मनुंगदा लैबा अमसुंग जर्नलिज्म नत्रगा मास मीडियादा पीजी डिप्लोमा नत्रगा डिग्री पाइबा नत्रगा जर्नलिज्म की लमदा सही अनिगी एक्सपीरियंस लैबा ग्रेजुएट ओइगदबनी अमसुंग डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स की किलोमीटर 10 ना कोनबा मफमदा मसागी युम लैबा ओइगदबनी
applicant-singna February ama phawbagi manungda Head of Office All India Radio Imphal Palace Compounder Drakas pisinba yagani. Prescribe Performa NSD gi website www.newsonair.nic.in dagi phangani. Masi Facebook page All India Radio News Imphal amasung Twitter account AR News Imphal dagi download tawusu yagani. Prescribe Performa Kasbani Imphal gi General Newsroom dagi ju suti natabana misingda lawa yagani. Tabiriba pawache Akasbani Imphal dagi ni. Kendra na hairi haujuk phawda miyoi lak 13,938 COVID-19 gi vaccine kapthokre. New Delhi da pawmising da wa ngangbada Additional Health Secretary Dr. Manohar Agnani na hai ngarang khakta da Raija masung Union Territory kuntareta miyoi lak ama lising niputaru sanga mapuda nipan tika kapthoki. Dr. Manohar na hai miyoi taruk hairiba matam asida sikhibagi paw phangi adu makhoi COVID-19 vaccine ga mari leinade. Mang hai Raija masung Union Territory singda miyamna sakhanglaba Dr. Kayamarum COVID-19 gi tika kapdi. Kendra gi Haksel Mantralin hairi Karnataka ta hojik phawda miyoi lak ama lising marphumari rom tika kap thadokduna khwaidagi masing yamna tika thadokpa raija oiri. Masigi manungda Andhra Pradesh, Orissa, Uttar Pradesh amasung Telangana oiri. World Health Organization na Pradhan Mantri Narendra Modi amasung Bharat Sarkar bu COVID-19 laisat thengnanaba hotnabada mateng pangbagidamak thagatba phongdorakli. World Health Organization gi Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus na hai laisat asidagi ngakthokna miyebagi punsibu kangi hairabadi aikoi amatta oina punna hotnaduna amana amagi mateng pangnabagi tangai phadabalei. Ngak na hai Bharat na kha Asia lamdam sing amasung atai leibak Brazil, Morocco, kha Africa da COVID ki vaccine pibagi thabak chathariba asi afaba khongthang Mani. Leibak asida haukiba pung kunmari da COVID-19 na naba miyoi lising 13 hena naba phakibaga loinana aba pharakpagi sang sada marfuda 3.9 ani yaure. Haksel Mantralin hai haujuk phawda leibak asida miyoi koti ama lak ahum hena COVID laisutagi naba phakre. Haujik leibak asida COVID-19 gi active case lak ama lising marfumanga satu humpuni leiri. Meghalaya da COVID-19 gi anoba positive case mari thengnakibaga loinana raijaduda positive oiba apunba masing lising 13 shure. Masigi manungda lising 13 samri yangkai mapan naba phaduna discharge tokre. Hauji active case sama kunithoi leiri. Nagaland COVID-19 positive oiba apunba masing lising 13 subnahmudra taruk shure. Hauji phawda miyoi lising 13 started nipunithoi naba phaduna discharge tokre. Raijaduda hauji active case sama subna mari leiri. Mizoram da COVID-19 positive oiba apunba masing lising mari sanga lising mari sahum yangkai mathoi shure. Miyoi lising mari sani marphumari naba phaduna discharge tokre. Raija du da hauzik active case yangkai nipan leiri. Bodoland Territorial Region ga Kendra Sarkar ga sahi tawnakiba sahi ama mapung pharakpagi ahanba thawrang ngasi Assam gi Kokrajhar da pangthoklagani. Hawdokpagi thawram da Kendra gi Griha Mantri Amit Shah saruk yagani. Thawram asida Assam gi Mukhya Mantri Sarbanand Sonowal amasung BTR gi luchingba Pramod Boro yauna luchingba kaya saruk yagani. Ningsingba yai mamang sahi January 13 ta Kendra amasung Bodoland Territorial Council ga sahi tawnakibani. Marak asida Nalbari da ngasi pangthokadaba BJP gi Delhi amada Shri Amit Shah saruk yagani. Guwahati da ngarang pangthokiba Central Armed Police Force ki Ayushman Bharat scheme hawdokpagi thawramda Shri Amit Shah saruk yaki. Thawram aduda wangangmuda Amit Shah na hai Kendra Sarkar na Security Force amasung makhoigi imung manungi yaipa thawrangi thabak kaya paikhatli. Mahak na hai Ayushman Bharat scheme na sel tinghandana miyamgi punsida ahongba purakpa ngamle. Goa gi panasida chatharakpa yangkai mathoi suba International Film Festival of India ngasi loisilagani. COVID-19 gi SOP ga loinana chatharakpa festival asi ngasi ga thana namit mapani sure. Thawramasi mai pakna chatharakli. Loisilakpada COVID-19 dagi ngakthoknaba face mask upa phut taruk lapnana leiba khutsa amadi mai mit taru tanana thamba haiba azamba thawong hum asi ngakna chapinaba amuhna ningsingjari. Aroibada maruiba paw amuhna leiba ki mafam singa loinana Manipur da jati nupi macha singi namit ngasi palan tawri. Namit asigi maruiba pandamdi nupi macha singda chapmanaba khudong chaba piba haibasini. Manipur da punna miyoi lising kunipan samapan humudara COVID-19 positive oibagi manungda miyoi lising kunipan samri subna manga naba phakre. Kendra na hairi hauzik phawda miyoi lak 13,938 COVID-19 gi vaccine kapthokre amasung Pradhan Mantri Narendra Modi amasung Bharat Sarkar na COVID-19 thengnabada lawriba thawdangbu World Health Organization thagatpa phongdokre pawlejare.